tervist, täna on 24 märts, eks ole? On ju 24, mul läks juba hästi, hommik on ka. Ühesõnaga, Ristorant Farmingu kanalis sünnipäev on täna. See mõttes, mis on kas neli aastat tagasi, see kanal sai alguse ja esimene video oli see, kui pardi munad läksid inkubaatorisse, siis me Mirksiga mõtlesime täna, et äkki täna oleks õige päeva uuesti pardi munad inkubaatorisse. Nii et me kavatseme seda tõenäoliselt täna õhtul teha, aga 28. märts on Hendrik Raju ränk sünnipäev, seega Raju sünna on, aga me peame seda täna, me peame natuke aega ette. Peame täna sünnipäeva ette, seega täna on meil pidu ka, aga seda meil filmis on Raju sünnipäev Orissaare Noorte Keskuses. Viimased päevad on olnud jumalast tüütu, peab nädalaga on sadanud, seega ma olen proovinud filmida nii palju kui ma saan, aga üldiselt, vaadake, vihmaga siin ehitasin, tegin ja on jõudnud asi nii kaugele, et raamid on valmis. Austraalia lind maja raamid on valmis. Neid ma juba näitasin, mis seal pool on ja nüüd on siis kaks tükki veel. Et siis see on siis Aara ja ma arvan, meile tuleb tegelikult Jako veel ja mõned suured papagoid. Amazon midagi tuleb kindlasti veel ühesõnaga. Siia tuleb siis suured papagoid. Nende boksis saab olema sealt august tuleb välja. Ja siis siia tuleb natukene väiksem puur, mis ei ole ka väike üldse. Ma rääkisin kogu aeg, et see puur tuleb sama suur nagu nahvidel, aga valetasin, sest see on suurem ikkagi. Ühesõnaga siis siin... Selle, et mis seal üle on, need ei ole, siin on mingid loodid peal või asjad, aga üldiselt see puur on ka, raam on koos. Ühesõnaga, kõikide puuride raamid on koos ja see siis on Austraalia linda maja. See nüüd ongi siin taga, ainult nii palju jääbki näha. Ja ma rääkin, see maja ei jää ju näha ja nad on praegu siin sees. Siit läheb siis esimene puur sisse. Siin männi ka, kokkapurrade puur, selline on puu ka olemas juba. Nüüd tuleb kõik immutada ilusti ja siis tuleb hakata segu tegema siia alla. Läheb segu ka, siit läheb sisse siis kaaluspapagoide ja rohupapagoide puuri. Siin on väga vinge, sama suur ja siis siia seina peale paneme pesakastid. Ja siis siit sisse läheb siis Aara puuri, praegu Aara üksi tuleb siia, aga siia on vaja puud ühed tuua veel. Meile õhtul sain veel raami püsti siin. Ja siis siit läheb siis lorikeetidesse, et ja siis on lorikeet papagoide puur. Siin ütleb kaks, tegelikult siin on kaks väikest papagoid lihtsalt selles suures puuris, et neil on ruumi meeletult, aga lorikeetid juba tahavad pesa teha, aga praegu nüüd on seal sees koos Aaraga ja Aara ei luba. Ühesõnaga, Austraalia lindude maja puurid hakkavad saama siis ühele poole. Ma olen enam-vähem rahul, suur ja võimas tegelikult, aga mingid kohad, mis ma nagu tahaks, et oleks paremini. Ma tean, et see on enda nokkimine hullult, aga noh, mis sa teed? See mõttes tegin nii hästi kui sain ja mingid asjad on, mida ma ise tean, mis mulle ei meeldi tahaks, nagu et oleks paremini, aga teate, üldiselt täidab oma eesmärki väga võimsalt ja tuleb väga vinge ja jõhker puuri kompleksi ja et see mõttes näge, et midagi juba toimub, sest tegelikult alles jää sulab. Polaarrebaste puuriga ma ei ole läinud veel edasi kuskile, sest seda ma saan hakata tegema, kui me tagasi tuleme Poolast. Võibolla siigi ka sel nädalal, mis nüüd tuleb, aga tõenäoliselt peale Poolat hakkame polaarrebaste puuri ehitama. Aga selle puuride ehitusega, noh ongi, tegingi vihmaga lihtsalt siin. Teile oli esimene selge selgepäev, kus ei sadanud. Sain siis raamid karkasid püsti. Aga ega see ei ole siis nagu niimoodi, et teeme... Kuna meil loodus meeldib, siis me ei tee seda niimoodi, et me nüüd ostame tale puuridesse linde ja siis nii jääbki, vaid sel kevadel, kuna vanad pesakassid on puude otsast igapuud hakkad alla kukkuma, siis sel kevadel võtsin kätte ja tegin siis ka kuldnoka pesakaste ja ka väiksematele lindudele tihastele. Meil on tekinud siia ka varblaste väike koloonia. Me käivad tavaliselt on kärpse näpp. Käib igast muud väiksid tegelasi on siin siukseid ideaalis tahaks nagu, et oleks mõni sinitihase paar, no rasvatihased on naguni, aga ehitasin valmis siis pesakastid, sest on kätte jõudnud see aeg, kus tüübid on kohal juba, et kuldnokad on kohal, põldlõoke laulab, see jube vara selle aastal minu arust, meil on sookured siin igal pool toimetavad, nagu kevade kuulutad on kõik kohal, linnulaul käib võimsalt juba, eriti kui päikse paisteliste päevadel kuulata, siis
pesakasti tegemise aeg ja pesakaste praegust tegin üldplaanis suund oli kuldnoka peal. Tegin 10 kuldnoka pesakasti. See on siis, mina teen 150 lauast, kõige lihtsam 150 laud jupideks. Ma teen pesakasti mõõdud küll täiesti tunde järgi, kunagi ei ole nagu selles mõttes mõõtnud. Alad on erinevad. Tavaliselt lihtsalt üks mingi mõõt tükk. Auk on nüüd väidetavalt tähtis. Eesti ornitoloogia lühingu andmetel peaks olema kuldnoka pesakasti auk 5 cm. Sama nagu värpkakul, väga väike kakuline, aga mina olen tähendanud seda ka, ma tegin see kord 5 senti ilusti toos freesiga. Tegin 5 senti augud nii nagu nõue siis just kui on, aga ma olen tähendanud seda ka, et tegelikult läheb kuldnoka pesakasti, kus on 4,5 senti auk. Et, ja noh, suurem kui 5 senti on nagu juba tüütu. Nii 5 sentisesse mahub tegelikult orav ka sisse juba, et noh, et kes hävitab pesasid üldiselt 5 senti. Sinitihane, kui te teete sinitihasele pesakasti, siis ei tohiks auk olla suurem kui 3 senti, sest siis läheb juba, kui ta on üle 3 senti, siis läheb ka sinna rasvatihane sisse ja sinitihane jääb alla tegelikult. Et üldiselt, kui teha sinitihasele või sootihasele, siis on seal kuskil selline alla 3 senti, on ju, maks 3 senti ja siis 3-4 siis läheb see tavaline rasvatihane sinna sisse. Et noh, selle järgi saad umbkaudselt, aga üldiselt ma tean, et on kindlad möödud igal pool internetides, pesakastidel, aga ma olen tähendanud seda, et kui on öönes, ese, auk sees ja ei ole niimoodi, et on läbipaistavad päike, et ta sees ära kuumutab, siis sinna ka tegelikult mingi lint sisse läheb, sest kui ma väike olin, siis ma tegin isegi samamoodi plastpudelitest, panime lihtsalt teibi ümber, musta teibi või halli ja varjulisemasse puu nurka niimoodi, et või põõsastesse kuskil läks sinna sisse ka keegi. Et noh, tegelikult neil on vaja lihtsalt seda turvalist kohta, et on auk sees, nad saavad kuskile peitu minna pesa tegema. Et aga noh, ühesõnaga see kord otsime kätte, tegime ilusad pesakastid ja lahutasime need siis laiali, veel mitte kõik, mõned on veel panemata, aga üldiselt siis niimoodi, et oleks territoorium jagatud, et ei pane kõiki ühe puu otsa, sest muidu nad lähevad kaklema, et umbes territoorium jagame ära niimoodi, et me näeme neid pesakaste ka ilusti, mõned rohkem siseovi, mõned ümber loomaaia ja et oleks seda elu ümber loomaaia ka ja lindud oleks hea koht, kus pesid seda. Ei, see on nagu tähtis meie jaoks, et meie ümber oleks nagu seda loodust ja et seda looduse hoidmist ka. Et see on vägev, ma arvan. Täna panen mõned pesakastid veel üles ja siis on nagu ümber loomaaia 10 kuldnoka pesakasti uut. Kui kuldnokas nii palju ei tule, siis tuleb siin sisse keegi teine nii kui nii. Ja praegu siis juba siis tuli 6 tihase pesakasti, mis ei ole tingimata tihasele, vaid väiksematele lindudele. Et ideaalis vaatame siis seda nagu progressi ka. Meil on tegelikult vanu pesakasti ka veel, nii et pesakasti on rohkem siin. Et, aga vaatame siis seda ka, et kes siis sinna läks on ja kui keegi on läinud, siis ma filmin kindlasti. Ja siis vaatame, et kuidas see elu läheb. Mina ei tee pesakasti niimoodi, et neid saab lahti teha pärast. Et uul soovitus on see, et tuleb teha pesakasti niimoodi, et selle saab pärast lahti teha. Et saab puhastada iga kevad. Aga tegelikult linnud ise teevad, ise tahavad, et kui te tahate rähnile pesakasti teha, siis tuleb rähnil teha niimoodi, et rähni pulmamängu juures on see, et tema peab vedama saepuru välja august. Kui te tahate, et rähn läks pesakasti, stoppige pesakast umbselt saepuru täis, siis läheb rähn ka pesakasti. Et, aga üldiselt selleks pole vajadus, sest rähnid saavad ise endale augu tehtud näha. Siin juba sebimine käib, tihased mõllavad täiega pulmad. Ehk siis noh, see mõttes ongi, see mõttes on nii armas nagu kevaditi panna pesakaste, vaadata pärast, kuidas, siis no muidugi teha see lasteid koos, see on nagu tegelikult nagu veel tähtsam, et meie lapsed ka oskaksid natuke seda suunda vaadata, et meie ümber on loodus ja et me saame teha midagi head, eriti nuinudele, lindudele. Ja ongi, näe rasvatihased, et siin mõll käib. Võt, sellised tegemised ongi olnud vahepeal. Ma olen töbine tegelikult, haige, raju oli siin haige, mirgen töbine. Et noh, see mõttes videod on nagu nad on. Et haigusega ei tahagi siin teha midagi videol raames, aga töötame ikka vaikselt. Et kõige vingem ongi see, et see Austraalia lindude puurid, raamid on koos. See on hästi suur asi ja hästi palju materjali. Et, aga kui see saab valmis, siis see ma arvan üli vinge. Ostin endale ka mingi laserloodi, et seda loodida ilusti, aga ikkagi ta ei tööta nii hästi,
kui ma tahaks valges, et ma ei ostnud see kõige odama, tosin bossi oma ikkagi natuke see kallima, aga ikkagi päeva valguses väga keeruline näha seda, et see peaksingi võimendi vahel olema. Aga põles pole midagi, küll me sellele ka kasutust leiame. Et jah, ja siis käisime vahepeal Tallinnast, tõime materjali juurde, et depost me käime ikkagi tooma saia postasju, et saaks hakata vaikselt pihta. Noh, see ongi, et me varime materjali ette ja pärast läheb suure hooga seepast, et siis ei ole enam aega vaikselt teha mitte midagi. Et sellised lood. Kevad tuleb võimas. Kui nüüd ilmad läheks keeluseks, läheb soojemaks. Nüüd tuleb järgmine nädal ja ülejärgmine nädal me oleme juba Poolas, seal näitab 22 graadi selle ajal, kui me seal oleme. Kaamera võtan kindlasti kaasa. Järgmine nädal ma üritan teha videot. Ma ei tea, kas ma ei saa lubada. Ma ei luba midagi, aga ma mõtlesin, et ma üritan teha niimoodi, et ma filmin päeval ja siis õhtupäeva video üles teeme iga päev ühe video. Lihtsalt selle Ristareng Farmingu kanali sünnipäeva auks. Aga siis need ei ole need videod, et kus ma kogu teen midagi, siis ma lihtsalt näitan midagi, et me oleme olemas, aga ma nagu iga video ei saa olla nii produktiivne lihtsalt, et me hull toimetus käib siis, kui seda teha iga päev. Aga teie olge tublid, share, like, jagage, palju õnne meile kõigile ja muidugi tšau! Enja, kuidas lind läks siia? Ma arvan küll, siia ma näkin. Kui ma oleks lind, siis ma tuleks siia. Tulen siin, selle oksa peal tuleks laulaks. Urururur. Ja siis vaataks siit, kus emased on. Siis ma ütleks, et see oleks kõige parem koht üldse. Seepas, et siit ma saan juua, siit ma saan putukaid, siit ma saan kohvikust varastada inimesed asju. Ja ma saan pomo ka olla, sest ma laulan kõigil, kes kohvikus on. Õnja? Jah. The best place ever, ma arvan ka.